Dan kemarin itu kan ya, di sana dulu baru. Untat, untat, awas. Ini gedé, ini gedé, ini gedé. Boleh nggak tuh? Kuan jejak nih. Coba. Apa dong? Kayak lu keluar nih. Bang, bang, bang. Untat, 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 untat. Inggih, durus jero mangku, mangda kita ngobrol aja sebentar. Sepan sapunika nggih, mangda taler kajabayan. Inggih, pada pasepan paling dumun sapunika nggih. Inggih, jangan cuma jelas puniki upacarane, upacara mangda. Inggih, terus jero mangku sampai makan. Ya. Inggih, napi daweg titiang matur, sasampune ping tiga Gubernur Daksina, sane mangkin titiang nunas durus iring Ida Betara Ratu Ayu ring Pura Batur Sari munggah ring tiga. Ring tiga. Raris Ratu Gede ring Pura Puseh mangda jenek tiga ring Abet Lor Kalangan. Setiosan punika nyujur ring Prajapati. Pura Batur Sari mangda nyujur ke tiga. Munggah ida ring tiga. Raris Ratu Gede Pura Puseh mangda jenek ring Lor Kalangan punika. Ida pacang nandak kapertama. Tios ring punika mangda nyujur ring Prajapati Pesanakan. Ayo suksma.